I hope ca thiaŋ gɔaa gua̱n ikun dial. Gua, mi no̱ŋ a walɛ ci mi no̱ŋ kä live. So message mi dɔŋ bä kɔn gat cir mat kic mɛ, and then di ram dɔŋ tek line gua mi reading gua ci mi dɔŋ tek friend, and then bi gur bi share kɛ jɛ. You know no. Mat kic no̱ŋ kä line. Mat kic mi kam ni gat kir kɔn gat kir dial mi ŋic jin gat kir. Bi gur gua bi tek a liɛŋ thin gua ya ma lelo. You know no. Mi nhiam diɛn. Kɛ pɛth i̱ dɔk jɔk. I think ca kɔn näk. You know no, ci ca kɔn bok kɛ chemical ni kɔn dial. So mi ŋi̱ci ti kɛ wat mi te kä Jubɛ. Cäŋ lɛ la gat muɔɔr wala muɔɔr te kä Jubɛ wala guur te kä Jubɛ. Cu yɛ ŋäth tɔl tɔl. So kɔn gat ki dial ni kɔn dɔŋ te kä Jubɛ guam yi dɔk kɔn cuŋ wi̱dan thin kɔn dial. Mi cak tekɛ wat kä Jubɛ cu go̱rɛ bi nɔŋ bi tekɛ ŋa̱th kɛ jɛ ci bi ruac kɛ jɛ. Mi wee la duɔrɔ ŋak kɛ tenɛ mɛnɛ cu ŋa̱th tɔl tɔl. Mɛ no̱ŋ ɛ walɛ. Ala ŋic kɔn ti dial di ci tuɔŋ ni wal. Mi ŋic di tɛr ti kɔn ti ci tuɔŋ ni wal. Kä kɔn gat kiir. Tɛ jɔk mɛ tɛ go̱r ba kɔn naŋ thin dɛ mi kui̱ yɛ lotdɛ. Ko pol ti kä tekɛ Jubɛ guami mi ŋic di cak tekɛ wat mi tekɛ Jubɛ guami. Cak tekɛ wat mi tekɛ Jubɛ guami. Ala ko̱ri kɔn ti wal ti ci tuɔŋ ni wal. Tɛ bikɛ tuɔk tɛ kɛ tam ti kɔn thin tɛn. Mi cak yɛ gat kiir mi tɛ Gambɛlɛ mi dan. Ŋic tuɔk kä Jubɛ guami. Ala ko̱ri kɔn ti kɔn ti ci kɔn tuɔk ni wal. Tɛ ba kɔn nyɔk loc ti tɛ ji̱ Jubɛ guami pol ti ni kɔn. Ti guɔr kɛ Kiir Mayar ti yio̱w kɛ naŋ kä Jubɛ guami tɛ ba kɔn nyɔk loc ti nɛ mi kui̱ yɛn. So wuni mi laŋ yɛ kɛn nyin kɔn ci tɛɛr kɔn ti kɔn ti yi dɔp jɔk. Cɛ gɔaa dee kɔn nyɔk guuri nyɔk. Ba kamdan nyɔk yɛri nyɔk. Kɔn puɔ̱ny kɛl. Mi cak te kɛ wat mi tekɛ Jubɛ gan jɛ kiɛ da̱r rɔw ti kɔn. Ti tekɛ mi cuali David ŋu tekɛ. Ca biɛr cɛ rɛ ŋa̱t kä jɔk. Pilath kɔn ŋa̱t ni. Wuni gat kiir wuni kɔn ca kuth wuni kɔn kɔrɔdan. Tɛ cär kɛ la thɛy ala ji̱ ran ni kɛɛliw mi dɔ̱ŋ ci mi̱th kɛ rec. Ci cɔw kɔn tɔ kɔn ci kuën mi ci yuɔr piny ni la jiök la kɛ biɛ ci mi dɔ̱ŋ ti kɛ jiök mi ci kuany mi tɔ dhɔr wanɛ mɔ. Tɛ jɛn ta̱a̱ tɛ kɔn tɛ. Tɛ kua kɔl kuɔth kɛ cua. Te kuoth kɛ kɔn kɛ cua kɛ cieŋ mi la cieŋdan mi la mundan. South Sudan dan dhɔran, Gambɛl mi nan dhɔran cieŋdan. Wee thil luɔdan wa kɔn jak ber. Ber ti. Cäŋ ni kɛn ji̱ Gambɛl kɔn pa̱nykiɛn ca ni ti kɔn dɔ̱ŋ ti kui̱ South gua̱a̱ni cikɛ rɔ̱diɛn mathin ni kɔn te ro̱l buny gua̱a̱mi. Lat kɛ kɔn jiɛk na kɔn ji̱ car na kɔn ji̱ rɛɛk kula Gambɛl leny kɔn ŋuan thin ji̱ rɛ bä jɔk. Lo ko̱l kɔn rɔ̱dan kɛ pa̱ny bär. A kɔn ŋa ban cuc guam ni dial gari. Cuc kɔn ŋa Junub gua lɛl kɔn lɔ cuc rol buny lɛl kɔn lɔ yak ni kɔn thil luɔt. Ti ci kɔn ŋa ŋic bär bär kɔn. Kɛ ŋa ni kɛn. Bär. Wa kɔn yak kɛn guam mi leny kɔn ŋuan kä Gambɛl ti kɔn yɛn kɔn ti kä Gambɛl in yak wi̱c ŋut jɛr ŋany kɛ kɛ bär. Tëkɛ mi dee liɛl liɛ bär. Kä lat yɛn i̱ cuɔ̱ŋdun nak i̱ dum ni ni ciaŋ. Näk yɛ näk ɛ 2022 kɛnɛ 2023. Nyɔk kɛ luny thi̱n dee Gambɛl dee. Nakä kɔn. Kɔn tin nyɔk lial kɔl kuɔth kɔn kärɔdan. Tëëkɛ gaa jiök kɛnɛ gaa jak. Lɔŋ gaa bä kɔn naŋ ni gat ci kɔn puɔ̱ny kɛl ɔ. Ci yɛn Kiir bä kɔn dial thi̱n ɔ. Wuni cieŋ la yɛ lar ji̱kɛ ɣöö cieŋ mɛ bɛ jiɛk la yɛ lar ji̱kɛ kä cieŋ ɣöö bɛ gɔaa lar ji̱kɛ wuni. Kɔn ji̱ Jup gua̱a̱m mi ti kɛ kuat mi tekɛ Jup ɛŋa jɛn muɔɔr jɛ lar ni wän cu iŋäth totally. Päli ruacdɛ gua̱a̱m mi a duec ci lueth pa̱a̱kädan la duec. Kɛ thɛm mi ca luɔ̱ny lak wee lak kɛ wal gua̱a̱ni. Ɛ lueth ɛmɛ nan la thi̱thi̱n la te ti liŋ ti liŋ ti liŋ. Cäŋ wa thiec kɛ ti la duecɛ kɛ cäŋ la lueth ɛmɛ nan ti la duecɛ kɛ cäŋ kɛ di cɛ da̱ŋɛ. Jɛn thiee nɛy ti kɔn do̱ŋ ti kɛ Jup gua̱a̱m mi. Canɛ kɛ pal kä tuɔɔp kɛ tuɔɔpdiɛn wanɛ mi. Cua lät. Kɛ mä te wi̱i̱diɛn ko̱ tɛl a ben a kuɔth kɛ inɛ mɛ i̱ duŋ cieŋ ŋak. Inɛ mɛ i̱ duŋ cieŋ ŋak. Jɛn näk kɛ kuan näk kɔn lɛm lɛm nɔnɔ. Ni kɔn te kä Jup gua̱a̱m mi yuɔp kɛn kɛ ja̱ŋ. Mi ŋi̱ci thi̱n kɔaŋ bo̱o̱rdan la kɔaŋ bo̱o̱rdan mi ca dhim. Ji̱ latdɛ cɛɛt tɔɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä lɔcdɛ. La thɛy. Riwdu ŋuan diɛ wä cikɛ pi̱th ji̱ cieŋ. Ala ŋi̱ci kɔaŋ bo̱o̱rdan ca dhim kɛ ŋa̱t kä mindan. Kɛ nyuŋ mindan mi ca dhim. Ala thi̱n ni mindan la ilɛl ŋu ca yak ni wi̱i̱ thuac gua̱mi bi dee rɔ cam gua̱mi. Kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ tekɛ gan mani kɔn ti tekɛ Jup gua̱mi yuɔth kɛ ni kɛ ja̱ŋ. Kodi bi raan nɛn ciɛ gɔaa tɛ ba yuth. Ko ba mɔ yio̱w kɛ kɔr i̱ yɔ mi ciɛ man wä näk i̱ yɔ ba yɔr thɔŋ mɔ. Jɛn tekɛ gan mani kɔn ti tekɛ Jup gua̱mi cärkɛ yɛ thiŋ. Thiŋ kɔaŋ bo̱o̱rdan kɔaŋ bo̱o̱rdan. Dhen la go̱o̱r ni pikɛ. Kɛ pikɛ kɛn mi na kulɔ yɔ̱ŋ ti gua̱mi kɛ jɛn te ciɛ mani kɔn te jɔk. Kɛ bak ɣöö kɔn ba kɔn bi näk gua̱ yɔ ci ran thuɔk kɛ näk dan. Ba nyɔk wak jɔk gua̱mi ba ram niw ba nyɔk no̱o̱ŋ nyɔk. Jɛn ta̱a̱ kɔaŋ bo̱o̱r. Mɛ tekɛ gan mani kɔn kä Jup gua̱mi ɣöö i̱ kɛn kɛ politician kä yuɔth kɛn kɛ kä ci kɛn kɛ yɔ yuɔth kɛn kɛ. Jɛn guic kɛ yɛ Taban Deng Gai ni Taban Deng Gai liŋ yɛn ɣöö ca yiɛn ɛ walɛ. Ala lat ki yɛ gat kui̱ ruac ɣöö kä nɛy ti kɔn te kä Jup gua̱mi bakɛ yɛn one by one, one by one. Yɛn guic i̱ ca Taban Deng luak ca rup ɛ walɛ. Path puɔ̱n kɛ ya naŋ thil gua̱ wethin ca ciën ya dɛr kɛ dec gua̱mi. Thil gua̱ bä wethin. Ŋot bä ɛn nɛy ti kɔn kɔn bä nyɔk. Thil gua̱ wethin bä nyɔk ba nyɔk ni ruɔth nyɔk cärkɛ Taban Deng Gai. Ko Taban kɛ gan nyɛ kiɛ da̱rɛ wä pilath kɔŋ col. Ikɛ lam böömi. Kɛn nɛy ti kɔn di thoŋ kɔn kɔn gat Kiir ci kɔn luɔt ɛ ŋa̱c nɛy ti kɔn pala ruac diɛn wuni mi cak tɛ watdɛ gua̱dan mi ruac kɛ jɛ. Naŋ ni mac jɛ nyɔk. Jɛn jiök yɛ kɛn ko̱r kɔn ti wal ci tɛr kɔn ti wal kɔn gat Kiir ba kɔn nyɔk naŋ thin tɛ kɛn nɛy ti kɔn ko tɛ tha̱a̱ŋ wun liŋ ruac diɛn tɛ. Kɛn nɛy ti kɔn cɛ rɛ ciek tɔt kɛ jɔk. Kɔn ga bani cuc gua̱n kɔn diaal garɛ. Cuc kɔn ŋi̱ Junub, cuc kɔn ŋi̱ Ethiopia, na kɔn ciaŋ. Duɔ̱mni ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛɛr. Ɛ bär. Nɛy ti kɔn ti ka̱n kɔn mi yaŋ mi walɛ kɛn garɛ wec gua̱a̱r garɛ. Kɔn ŋu bi kɔn lɛ la thil luɔ̱n garɛ. Kä buɔ̱m ku kɔn a lat kɔn Nuɛri bum kɔn lɔŋ buɔ̱m nan ŋu ci kɔn nyuɔth ni jɔk. Buɔ̱m bä kuloni ban lan ɛ thok baŋ nɔnɔ. Li̱w kɔn ciaŋ ni da̱r rɔw la wä kɛ cäŋ di tekɛ luaŋ. Kɔn ba ji̱ dhɔaar ma nak ba wä yɛn ni ti ci yɛn te thi̱n. Anuɛr yɛ bä kɛn ŋa̱rɛ. Ku di̱n kɛk bɛ Ɣöö i̱ kɔn Nuäär bäth. Jɛn di̱t ɛn bäth. Nɛ mɛ mi jɛ Nuäär ɛ walɛ dɔ̱ŋ la lar kac. Canɛ niɛn kɛ waŋ. Kɛ ci kɔn nɛn lɛl ɣöö thil mi dɔ̱ŋ cat ni ken kɔn nɛn ɛn cat ni nɛn kɛn ti diaal. Bok kɔn ciaŋ rɛy nhiali. Mi liep kɔn ɛŋu gölä. Ɛn thilɛ mi dɔ̱ŋ mi liep kɔn ɛ. Kɔn nɛy ti kɔn da̱ŋ nɔŋ dɔ̱ ben a nak kɛ cäŋ. Mɛn ji̱ ram dɔ̱ŋ ken wä ŋot bi nyɔk guur wä nyɔk. Ka tëkdan ka jiɛk gua̱n diaal kar. I̱ gua̱n mi ci wä thi̱n cuc ni Nuäär. I̱ gua̱a̱th mi ci wä thi̱n cuc ni Nuääri. Cucdan bɛ rɔ kulɛ gɛr ni. Cɛ yɛn ti kɔn te a gɛbɛl guami ti yɔ̱ŋ guami. I̱ kɛ yɛn ti Kuoth. Kuoth mɛ pal yɛn kɛ run diaal kä thil mi luäk yɛn ɛ Kuoth mɛ te rin ɣɔ̱ŋ garɛ. Kuoth ni kä gat yi̱t duth. La liŋ yɛn ni kä gat Israel. Ci kɛn nyieny na. Yɛn ŋuɛn ni diaal i̱ gak Gambɛl guam yar lɛl ro i̱ kɛ yɛn ji̱ Kuɔth i̱ kɛ yɛn men of God. Ji̱n cäŋ ni ji̱n jiath ni tɔ̱ɔ̱c thar dee dɔw dee pɛn thokdu mi ken kuany ni dɔw mɔni ci pɛn ni. I̱ yɔ̱ŋ kɛ go̱r yio̱r Gambɛl guam i̱ li̱w ciɛ muɔrkun. Gar wun gar wec gua̱a̱r gar. Kɔn ba rɔ gɛr ni gar. Riwdun ŋuan ni ti gɔ̱r bä. Ŋuɔ̱t bä Kuoth ɛ pal yɛn bä yɛn liŋ bä jɔ. Kɛ jɛn Kuoth ben walɛ Kuoth Nhial bee walɛ puɔ̱ny Kuoth. Yɛn ti kɔn te Gambɛl ɛ guami. Ɛ Kuoth ɛ Kuoth cuk bä walɛ bä. Dɛl ŋuɔ̱ni nɛy kɔn ti te raar. Gɛr yɛn nɛy kɔn dɔ̱ŋ te rɛc. Kɛ yɛn gui̱n nɛy kɔn nɛy kɔn dɔ̱ŋ te raar gua yɛn gui̱n nɛy la cɛy-tan jɔk. Kä pua̱nykun gui̱n nɛy ni la cɛy-tan ben gui̱ yɛn nɛy la kɔn la cɛy-tan. Kä pua̱nykun kɛ la cɛy-tan di nhiam run jɔk. Kɛ Kuoth ɛ te bek ɛ te jɔk. Dee ŋuɔ̱n nɛy kɔn nɛy ti te raar ti. Dee ŋuɔ̱n nɛy dɔ̱ŋ dee te nɛy ti kɛl kɛl ti kɛn. Kä yɛ yɛn nɛy kɔn te luɔk kɔ. Kuoth bä yɛr yɛn bä. Kä gui yɛn ɛ kɔn nɛy te raar ɛ ɣöö Kuoth yɛr ɛ nɛy. Kä yɛr ɛ pua̱nykun bä jɔk. Wuni ciɛ nan wuni. Cɛ jiɛk. Kɛ Kuoth ku yɛn la guic ɔ tëë Kuoth mi kɔ luäk Kuoth kiɛ kɔ luäŋ ni kɛ 2013. Te kɔ run di̱t ɛ te kɔ run wäärä. But yɛn i̱ na pal i̱ tëë Kuoth mi na luäk Kuoth jan. Kuoth luäk kɔn kɔn Nuääri. Kɛ nɛy ti kulɛ pal kɛ cäŋ kɛ nɛy ti. Bi te Kuoth thi̱n ɣöö bɛ na luäk kɛn ciɛ kɔn luäk. Muɔ kɛn ti kɔn tɛɛr ɛ ko̱r kɔn Nuääri banɛ dɔk di jɔt yɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca declare mar white kɛ ɣöö banɛ nyieny kɛ kɛ. Wuni jiök yɛn gaat Kiir. Tɛɛrɛ kɔn ti wal. Ti te thi̱n wal. Ɛ wuni bikɛ nyɔk luny thi̱n wuni latdɛ yɛ thok kɛ tɛ. Gan ni kiɛ da̱rɛ wu. Bi la̱th kɔn cuɔr a lɛy. Lam bo̱o̱th ni ti kɔn. Yɛn nɛy ti piny gua̱a̱m ni ti liŋ ruacdiɛn. Naŋ ni yɛ mac wuni kɛn wuni. Cɛ lat yɛ mi ŋäc thiäŋ kɔaŋdan puɔ̱ny thiäŋ kɔaŋdan. Kɛ kɛn gul yɛ gat guami. Kɛ yuɔth kɛ dee cä kɔaŋ bor kɛ kɔaŋ bor ni ca dhim thiäŋdɛ ba wä yuɔr i̱ bi thuac guami. Bi dek bɛ kɔ cam. Ciɛ bɔ bol thɔmɔ. Jɛn kul yɛ gat mɔ. Kɛ tɛ yuɔth kɛ dee yɛ thiäŋ kɔaŋ yɔ ci ran. Cɛ kɔn mi näk. Ba nyɔk yuɔr thɔmɔ yɛ kɛn. Jɛn cär kɛ gat dɔɔn jɔ. Mi ŋäc ji̱ thiäŋ kɔaŋ. Wuni tëk ti jiɛk gua̱n diaal i̱ gua̱a̱m ti nuäär thi̱n cuucni nuäär. Ŋui̱ lɔcdun jiɛk a ciɛŋ gɔ̱a̱r. Ya kɔn mɛn bär ti thil mi lot kɛn a gari mɛn tiat kɔn ji̱ mi̱eth kɔn. Ɔ kɔn gan a thär ma thiec bä kam yɛ. Kɔn duŋ canɛ jiɛn a wal ni kä ko̱rɛ dan i̱ tuɔɔk ciɛ kɔn ŋa̱c ca puɔt ka̱ŋ ca yiɛn. Canɛ jiɛn kɔn ŋäc jiɛn ɛ na thär i̱ cikɛ te thi̱n. Canɛ wä ji̱ tɛn ti kɔn canɛ tɛt. Ti ki̱th wal ki̱n dan ŋä na wä kɛ kɔn gat ki̱th canɛ ji̱ liɛn no̱o̱ŋ na thär dan. Canɛ jiɛ mi wä kɛn i̱ kɔn puɔt ka̱ŋ wä kɛn jiɛ luny. Ɛ tɛt i̱ ba näk ni kɛn diɛl bɛ kɛn puɔt ka̱ŋ a luny. Te kua ŋa̱ri la ku maar ba i̱ jiök ɣöö i̱ kɔɔt i̱ ba lat i̱ run ba nyɔk kap jɔk nyɔk. Kɔn mi ci kɔn rɔm moc kɛ tɛɛt ti ki̱n da̱rɛ wä canɛ ŋi̱n nööŋ na thɛr na nɛ jiök ɣöö a puɔt ka̱ŋ mi ɣöö kɛn ya luny walɛ. Nɛy ti baŋ näk dee kɛn puɔt ka̱ŋ a luny walɛ. Ɣöö politik cɛ wä ji̱ dan kɔn diaal thilɛ ram dɔ̱ŋ lɛ ŋäth bä jɔk. Kɛ ram kä ji̱ yɛ ŋäth i̱ jɔk jɛn bi lɔ thiac ni run. Dee yɛn thuɔk ni kɔŋ col ruany di diaal ëë la latdɛ. Kɛn ni jɛ ram ëë ci lɔ thany ni ŋa̱t kä chemical ba kɔn bok ɛ kɔn gaat nathɛr. Ma thiec jɛ cä lar ɛ kɔŋ col. Ɛ cäŋ bɛ ben kɛ nathɛr yɛn ɛ puɔ̱ny cuaar ɛ ci guic. I̱ cɔr dee päl ɛ kɔŋ col. Kɛ ram mi kɔn näk ɛ päth bä kɛl. Cäŋ bɛ ya lɔ woc ɛ te jɔk ram mi kɔn näk. I think diɛw cäŋ ci man ti kɔn dɔ̱ŋ ya dap kɛl ɛ kɔŋ col diɛw yɛ ci kɛn dee päl mi ya jäk kɛn. Then kɔn nɛy ti kɔŋ. Cäŋ kɛn pua̱ny ciɛ waŋ mi ciɛ waŋ a jek diɛw ci kɛn dee päl jɔk. Kɔŋ col. A cäŋ gat ciɛ waŋ mi ciɛ kɔŋ col mi ciɛ jek diɛw ɛ dee päl jɔk. Pal kɔn gaat nathɛr kɔŋ. Ciɛ nɛ ɣɔl lɔ lan ni yɛ puɔ̱ny kɔŋ col. Mi gat ciɛ waŋ mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jek. Kɛ kɔŋ col. Kɛn ko̱o̱t pay tuɔɔk ti pay thiec te ɣöö ɛn ko̱o̱t pay tuɔɔk ni pay diɔ̱k ɛ ku ben ni kä pay wäl te kɔn thi̱n. Te ram ka̱r ram näk kä nathɛr. Cin ko̱r ti wal yieŋ kɛ päl ala ko̱r pay tuɔɔk ni gua̱a̱ kɛ kɔr run nɛmɛ. Kɛn ko̱r kɔŋ col ɛmɛ. Te ram ka̱n gua̱n näk gar ɛ kɔŋ col. Kä kɔn gaat nathɛr. Wuni lam mi jiɛk ŋa̱c wuni cieŋ gua̱a̱r. Kɔn gaat Kiir. Wuni ŋa̱c mi jiɛk. Ala gaat nyɛ kiɛ da̱rɛ wä ti kɔn ti tɛ gar di̱i̱t ca ber cärkɛ dee luth mi dɔŋ piny wanɛ mɔ. I̱ cuali dee ber wee i̱ wal yual ŋu do̱r nɔɔdan ala ruac. Wuni ti kɔn wuni kuɔth kɛn kɔn wuni. La tɛɛr kɔn ti wal mi kui̱ yɛn kɛ bikɛ nyɔk loc thi̱n. Kɛ politik cɛ wä ro̱l kɛ bɛl dan. Ka gan yɛ kiɛ dɛk bän a ruac. Kä tɛkɛ business ro̱l lan gari kɔn nuäär gari kä ci kɔn business diɛn ci kɔn yɛr. Hotel yɛn dan tɛk Gambɛl guam yi ɛn i̱ keri miath cam kɛn kɛ tɔ. Kɛn gan yi kiɛ. Mɛ cua David la ben a ruac gua̱a̱ tëëk mi nɛnɛ. Kɛ kɛn i̱ kɔn ku kɔn youth. A wun lɛp waŋdun wuni. Wä kɛn i̱ kɔn ŋuaŋda lɛp kɔn gat Kiir. Manɛ cuɔ̱ŋ i̱ wi̱c juac i̱ wuni. Cɛ ila thok muɔɔr tekɛ raan mu tekɛ Jubɛ yɛn puɔ̱ny muɔɔr wuni cu jɛ ŋäth ɛn muɔɔr wuni. Cäŋ puɔ̱ny guur jɛn tekɛ Jubɛ mɔ cu ŋäth ɛn muɔɔr. Kɔn ba kɔn youth cɛ kɛ thiëŋ kɔaŋ dan la yak kɛ ba yak wi̱i̱ thuac guam i̱ jɛn kul yiëë kɔn. Kɛ ram mi ran mi ŋäc mi jiäk ɛn mi gɔaa. Wuni banɛ wiɛl cɛ kɛ kat lɔŋ wuni bi ŋuɛn pac kɛn ti kɔn la wiɛl nhial guam i̱ wi̱c jiɛn. Jakɔ mi wä kɛn i̱ waŋ kɔn waŋda lɛp. Kä banɛ wiɛl lɔŋ wuni cieŋ gua̱a̱r. So ma thiec mɔ jɛ no̱ŋ a walɛ. Go̱rä kɔn gat Kiir canɛ waŋdan canɛ lɛp. I̱ ram tekä Jubɛ wuni cu ŋäth. I̱ ram tekä Jubɛ cu jɛ ŋäth. Kɛ ji̱ Jubɛ kɛn tho̱ŋ kɔn tɔ ba kɔn jiök ɔ yɛn nɛy ti ci yɛn te thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä bɛ wä cop kä yɛ run bä yɛn nɛy ti kɔŋ tɔ. So yɛn nɛy diaal guic tɔ nɛy ti yɛ gua̱n ikun diaal.